Ier ziemezdi a las trais. Üna da las trais gruppas es sün viedi. In tuot sun 19 iffaints chi vegn a chanter. 150 chasedas spettan sün els e lur collegas. Ün urains em trais iffaints sun gnü culur nair in fatscha. Els sun els unics chi vegnan culuries. Avend duos ans em els iffaints sun gnü costüms novs ch'üna duonna da Savognin ho cusia. L'uniun da duonnas e la baselgia catolica s'han partias als cuosts da 2000 francs. Daspö 15 ans guarda Bini Camen cun mem sever cha tuot saja uschè scu chi tuocha. Pü bod giaivan els iffaints pü grands a chanter, uossa sun ün po pü giuvens. A me par l'important ch'ins conoscha las nossas istorgias e ch'els son enter las canzuns dei il giò che chi monta, perche ch'els von a purtar quellas bunas novas aint las chasas. E finelmaing sun las trais gruppas sün via e sparpaglian in tuot al cumün. Ma na tuots als laschan entrer per chanter. Pels iffaints però üngün problem, la tura continua ed els sain precis, perche cha fem al viedi tres la vschinauncha. Ch'ins survegni davos enzatgi. E te? Eba per recr. Il davos survegninsa entant et ch'ins po enturn ed ens legher. Che chanzuns chantais vus insomma? La Nursera et Tge canzuns cantais ussa? Bunas novas dei Nursera e tge notg. Bunas novas als lains a purtar e tots carstgauns oz pon s'allegrar. Bunas novas als lains a nos dei e tots carstgauns ans dessan udir. In taimp vainsa que laschè crudar, a siva pigl se chi cantavan sin plazzas, chi aber er be cuntentò. Ad uossa oni puspè midò, han partì giu en treis gruppas chi reivan tuttegna ainten mincha cha. A nus cartain chi's esters on er plascher. A nus indigens manchess ussa quel, schi's rets ni sun be ple.